Topan thupha hong pia in ah, kal khat sung tawntung sepna bawlna, hawhna ciahna, sangkahna, inn omna khempeuh ah Topan hong zawhpih a, mei lungdam mahmah hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah maipha zon theihna hong pai thu um mite khempeuh Topan thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungsim, pumpi, kha cidam takin inn lam hong zuan kim ciatsak ta hen. Hale tuni in ah thusinna Bible study i kiging ciat hiam aw? Mangmuhna lian 9-na. Mangmuhna lian 9-na. Inn pan a en khol le a en kikkik ten bel tel mahmah tek ding hiang cih tua kei ka lametna le ngimna hi ci-in ah hong gen phapha nuam ing ei. Mangmuhna lian 9-na nunga i gen mah bangin ah Mangmuhna lian 8 a tawpna, wo, wo, wo ci-in ah Zolai Siangtho ah ngimna, ngimna, ngimna cih thum vei om in ah, tua ngimna khat a cih ciang pengkul khat hi pah in ah, pengkul thum, pengkul ngana le gukna le sagihna cian lai in ah, tuate pen a masa pengkul lite tawh, a masa ngimna dangte, ngimna lite tawh kibang het lo ding cih gen khin hi hang. Tua ahih manin tuni in ah pengkul ngana le gukna sin ding hang a, mai nipi ciangin ah pengkul sagihna a mong tawm pan ding hi hang. Mangmuhna lian 9 neu 1-na sim leng, tua ciangin a ngana vantungmi in a pengkul hong tum a, vantung panin leitungah aksi khat a lengsuk ka mu hi. Tua aksi tungah kuahawm thukpi honna tawhtang a kipia hi. Amah in tua kuahawm thukpi a hon ciangin meiphualpi panin meikhu bangin meikhu tampi hong pusuak a, tua meikhu hangin ni mialin khim a zing hi, ci-in ah. A neu 2-na sung om mah bangin vantung pan aksipi khat hong kia cih pen aksi dangte tawh kibang lo in ah Satan mahmah hi thei ding hi, ci-in ah ki-ummawh hi. Bang hang hiam cih leh a nuai en leng kuahawm thukpi pana hong pusuak ci ahih manin ah, tua kuahawmpi a honna panin ah hih thu hong piang ahih manin ah hih pen Satan mahmah hi ding hi, ci-in kimukhia hi. Mangmuhna laibu sungah hih kuahawm thukpi cih pen mun sagih vei kimu in ah, dawite a lompih a thongkhiatna, Peter Lai Siangtho sung khawng a sim ngeite in tel ni in ah, tua sungah thumang lo vantungmite zong tua sungah ni tawp ni tak ciangah thukhenna thuak dinga Pasian in a khuazing lakah khuamial lakah a na koihsa te hi in ah, hih sungah kuahawm thukpi cih ciangin ah bang hiam cih leh dawimangpa ngiat tua sung pana hong pusuak hi ding hi, ci-in ah, aksi dangte bang lo in ah hih sungah i Satan mah hi ngiat ding hi, ci-in ah ki-ummawh hi. A neu 3-na le 4-na sung le sim leng, tua meikhu sung panin kauphete hong pusuakin leitungah pai uh a, mommaite neih bangin a gupha mahmah amaute tungah a kipia hi. Amaute in lopate, singkungte a kipan a hing khat peuhpeuh bangmah cih loin a taltang uh ah Pasian ciaptehna a om lo mite bek a gimsak nadingun thu a kipia hi, ci-in ah. Kauphe i cihte pen amau i tabau uh ah, amau i ngeina in ah, gentehna bawng in ah lopa ne ci zongin ah, vok in ah lopa ne lo, vok in a nek tawm, ui in a nek tawm cih dan mah in ah, hih kauphe i cih pen bang hiam cih leh ama i tabau uh, ama dan ngiat in ah lopa, singkung, ankung le a hing khempeuh a susia thei, a ne thei lungno nam khat tua pen i theihsa hi a. Ahi zong hih mun santaka kauphe i cih pen koi bang dan kauphe hi ding hiam ci-in ah na na tumdang mahmah hi. Tua kauphete in ah Pasian ciaptehna a ngah lote bek bawlsia ding, lopa, singkung, ankung cihte bawlsia lo ding. Tua ahih manin hih pen kauphe mawkmawk hi lo, kauphe ngeinate hi peuhmah lo in ah dawi nasepna lim hi ding hi, ci-in ah hih mun santaka kimu thei. A neu 5-na simna le, amaute in tua bang mite that loin kha 5 sung a bawlsiat nading uh thu kipia a, amaute bawlsiatna pen momma in mi a deh ciangin a na tawh kibangin a na velval ahi hi, ci. Pasian ciaptehna om lo cihte pen nungai sinsa mah bang Israel mi 144,000 tei thugenna, thuhilhna a zui mi, a um mite, tuate a pha lo midang khempeuh tuate bawlsia dingin ah kauphete hong pai hi. Tua kauphete nasepna pen a neu 5na sung ah kha 5 sung hi ding hi ci-in ah kimu thei. Kauphete pen amau i tabau ah lele pen kum khat sungin ah hi May kha le September kha kikal hi khualum hun sung tengah kauphete, gamtang kauphete nungta in ah kha 5 khit tak ciang amau i nuntakna bei zel maw. Tua dan ahih manin ah hih hun sung pen May kha le September kha sung hi ding hi ci-in ah commentary laibu sung khawng a, Lai Siangtho siamten hih mun santakah na na gen uh hi. A neu 6na sim le hang, tua hun ciangin mite in a sih theih nading uh a zonzon uh hangin sih theih nading lampi mu lo ding uh a, si nuam mahmah napi un si thei het lo ding uh hi ci-in ah. Sih theih nading lampi mu zo lo cih tak ciangin ah tua kauphete bawlsiatna pen nasia lua mahmah in ah, gim kisa lua mahmah, na kisa mahmah, nasa lua mahmah hi napi un ah Pasian in ah sisak lo. Tua ahih manin hih mun santak i theih ding pen sihna cih khawng, ei le ei kibawlsiatna, ahih kei leh natna ahi zongin tuahsiatna khempeuh in ah sihna piangsak pahpah hi lo, ahi lam pen kilang hi. Pasian in hong phal leh bek mihingte kisi cih pen bel hih mun santak kitel mahmah hi. Tua ahih manin tua hun ah kauphe bawlsiatna thuak mi tampi takte pen si nuam mahmah napi un ah si thei lo. Matthai lian 24na sungah Topa Jesuh a gen thute zong hih mun santak tawh hong kituak mahmah hi. Si nuam mahmah napi un ah si thei lo, gim mahmah, nasa mahmah, tawl mahmah napi un ah a kisuam lupnop hangah hi thei lo. Pasian in sisak lo hi mawk a ca, hi thei lo ding hi ci hi. A neu 7na le 8na en le hang. Tua kauphete pianzia pen galsim dingin a kithawi sakolte tawh kibang uh a, a lutung uh ah kham lukhu tawh a kibang khu uh a, a maitang uh mihing maitang tawh a kibang hi. A sam uh numei sam tawh kibang a, a ha uh humpinelkai ha tawh a kibang hi. Tua ahih manin hih pen ei i muh kauphe mawkmawk ahi lo, dawi vangliatna, dawi nasepna lim ahi lam kilang mahmah hi. A maitangte mihing maitang tawh kibang in ah, a samte uh numei sam tawh kibang hi ci. Jeremiah lian 51, a neu 27 ah zong hih thu na na kigen khol hi. Humpinelkai ha cih tak ciangin ah kihtakhuai mahmah in ah, tua ha in ah hong pet kha leh sih zawh khop nading ciangah na mahmah, gupha mahmah, lauhuai mahmah cihna hi. A neu 10na le 11na in leng, mommai bangin mei nei-in mi deh thei uh a, tua an a mei uh tawh mihingte kha 5 sung gimsak theih nading gu a nei uh hi. Amaute in tua kawhawm thukpi a uk vantungmi pen kumpi in nei uh a, tua vantungmi a min pen Hebrew pau in Abaddon hi a, Greek pau in Apollyon hi, a susiapa a cihnopna ahi hi ci. Hih sungah sik awmdal cih ciangin ah, gal kidote in awmdal cih pen hih i sungkuate dalna hi pi pen in ah, i sungkuate hong sun kha leh, hong su kha leh mihingte pen thakhat a kisi pahpah in, tua ahih manin nuntakna kidalna, tua dalna pen hih kauphete nei hi ci mawk ahi ve. Bek tham lo in ah bang ci hiam, tua kauphete pen tua bangin ah kidalna letnet a pumtung om ahih manin ah mihingte in i suksiat nop, i thah nop hanga haksa mahmah ding ci-in ah kimu thei hi. Tua ciang neu 11na gen mah bangin ah kawhawm a cing vantungmi pen, hih pen vantungmi a cihna pen amah mangmupa genna hi in ah, hih mun santakah Satan in a muan mahmah dawi nam khat hi ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi maw. A neu 12na le a zomah sim toto leng, tu-in gimna khatna a beina hi a, ahi zongin gimna nam nih hong tung lai ding ahi hi. Cih ciangin ah, dena i gen masak gimna khatna le lina ciang pen bel sim taktak nai lo hi lai hi. Hih pengkul ngana nangawn pen gimna khatna sayan ah lut kik lai hi. Tua ahih manin pengkul gukna le sagihna pen bangzah tan ah lauhuai ding cih pen a kimu thei hi. A neu 13na en leng, tua ciangin a gukna vantungmi in a pengkul hong tum a, Pasian mai-ah a om kham kibawl biakna taukiu lite panin awging khat ka za hi. Tua awging in pengkul a tawi vantungmi a gukna kiangah Euphrates gun lianpi ah a kihencip vantungmi lite khahkhia in, a ci hi. Tua hi ciang, tua ahih manin leitung mi khempeuh seh thum sawh seh khat a thah ding uh a kum, a kha, a ni, a nai hun ngakin a kigingsa in a om tua vantungmi lite a kikhahkhia hi. Hih mun sungah kham biakna tau pana awging a cih tak ciangin ah, kham biakna tau pen Pasian i hehpihna hun sungin ah, Pasian i hehpihna tua sungah kidim ahih manin ah, thu i nget ciang hi zong, i khelh ciang hi zong, i mawh ciang hi zongin Pasian i hong hehpihna in ah, hong zo zaw den ahih manin ah gim kithuak pahpah lo in ah, ahi zongin ah Pasian i gel hun a tun tak ciang tua hehpihna tau mahmah panin ah awging hong ging a cih tak ciangin ah, Pasian in ama gel hun a tun tak ciang, thukhen hun a tun tak ciangin ah hehpihna pen bang hiam cih leh thukkikna, a Tapa Jesu sisan i up, a um lote tungah Pasian in ah thukkikna hih sungah nasiatakin na sem ding ahih manin tua hehpihna tau tung pan nangawn in ah thukkikna, mawhsakna awging hong ging ahih manin tua pen bang a tan ah lauhuai mahmah ding hiam cih hih mun sungah kimu thei hi. Euphrates gun i cih pen Eden huan lamah a luang gun khat hi ci-in ah hih sung pan kimu thei hi. Vantungmi li a cih pen a khial vantungmi, den a i gen mah bangin ah vantungmi a khialte Peter laibu sungah om in ah, tua a khial vantungmite pen hih mun santakah a li kikhahkhia in ah Pasian i sawl mah bangin ah hih sungah amaute in ah na hong sem ding cih kimu thei hi. A kum a kha a ni ngak cih ciangin ah Pasian in ah hihte khempeuh pen, a hong piang ding thute khempeuh pen Pasian in ah a thu bangci dia, tuni a thupiang ding, tuni cih dan a gel hi lo in ah, a hun gelsa sitset, tua khit ciang tua, pengkul masa, pengkul nihna cih dan in ah, ngana khit ciang gukna, gukna khit ciang sagih, sagih khit tak ciangin ah Jesu nih vei paina le kum tul manna cih dan in ah, tua bangin ah Pasian a gelsa sitset hi in ah, tua bangin ah Pasian in ah hih gimna, ama thukhenna hong tung ding hi ci-in ah hih mun santakah limtakin ah a kigen thu pen, mailamah hih leitung a piang ding thu, Pasian pen zan a i gen mah bang itna hehpihna tawh kidim Pasian ahi mah bangin, ama itna hehpihna a sang lo, a um lo, a thudon lo mite pen Pasian a hun a tun tak ciangin ah, aman hehpihna tokhom, hehpihna tau tung mahmah panin ah aman thukhenna awging in ah, tua thukhenna in ah hih leitungah mihingte zong, ganhingte zong hih leitung mahmah Pasian in hong susia ding hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah pengkul sagih cih pen thukhenna a lian mahmah hi in ah, YouTube ah nidang tuma kum bangzah lai hiam YouTube ah khat vei hi a, biakinn ah hong ngei khin hang a, naupangte lau mahmah ahih manin ah hong nawn dah mai ni in ah, nu le pate na hi zongin ah, nungak tangvalte hi zongin ah, a lunggulh na om leh The Seven Trumpets ci-in ah YouTube ah en le uh cin tua sungah kitel sitset hi. Lai Siangtho tawh kituak lian ah hih leitungah a hong piang ding thute The Seven Trumpets sungah om in ah, tua mun santakin ah limtakin ah ki-en thei hi. Lai Siangtho tawh kitaih thei in ah ki-en thei hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin tuni in ah tua na ciang hi phot vak in ah, mai nipi ciangin ah pengkul sagihna zom hi ni in ah, hih laidal hawmte pen na na en kik uh, Lai Siangtho tawh na en kik un ah, mailamah hong piang ding thute pen Lai Siangtho gen bangin ah khat zong pel lem lo in ah hong piang ding thu ahih manin ah, leitungah thu piang dingte pen i theih ding thupi mahmah hi cih gen nuam hi hang. Banzom in ah Topa ankuang umkhopna nei nuam ahih manin ah,